Moahi wa Moafrika Radio Television re tlile kwano mogosing wa lengau le bonwa mona Masianokeng mme khare go nokana mo go rafshwang le Hlabathe. Sefate ke sena mona Moahi ba se bona sa Moduane mo lengau le leng la bonwa gona teng go tla fihlela sebakeng sena seo gonang le Hlabathe go sona. Moahi wa Moafrika Radio Television re tlile kwano mogosing wa lengau le bonwa mona Masianokeng mme khare go nokana mo go rafshwang le Hlabathe. Sefate ke sena mona Moahi ba se bona sa Moduane mo lengau le leng la bonwa gona teng go tla fihlela sebakeng sena seo gonang le Hlabathe go sona. Mme kwano re buisana le e mongwe ba boneng ka mahlo hore na go etsaetsewang. Khotso mme. Khotso ntate. Mme ke mme mang? O bua le Tlhonolofatso le Tsie ha se ke Nasareta. Ya mme. Ya mme ntate. Ntate ke wena ke neng ka mogosi phutsela tsoa. ya ntate. O re o ke nna tabeng tsa mogosi re lengau ke yena bona wa le bona. Ya ntate. A go tise mme o Tlhonolofatso gana go etsaetsewang. Ntate ke tla tisa ka taba hore ke reng. Ka hora le 12 ke ne ke le ka tlung ka mona ka mo ke dulang. Hona le bontate ba nentse ba rafa le Hlabathe mona. Jwale bontate bao ka mona kana ba tlwi ha ntse ba bokeletsa le Hlabathe ba re ba tloa ba ilo batla metsi ba batle metsi mono mo ke dulang mono. Ya ntate jwale itse ba nako e ba nyolwang e mong ke ha o kwa jiti ka metsi ha hetla o re he ntate bona ntja. Ntate a nang le yena ke ha a ntate ha se ntja ho ka lekale ka nnete ke ha ba nyolwa ba tatile ba potlaketse mane mono malaini mono mo ke dulang ke ne ke le mono ba aisane bana ba le siko. Jwale ha ba aisane bana ba le siko ke ba fihlang ba kokota ka mokokoto ono bohale ke botse ke re ke eng bile ke hlaya ha ke hlaya ba re nthano no ntse ho bua ka yona ke ena ke re efeng ba re nthane a mangau ke ena la lengau ke lena ka mona ka metsing ka mona ka re o tsebe ntate ha ke dutse ka tlung ka mo ke dutse pela fester ke ntse ke ipotsa hore no ka e theoile ho ntse e khona ho kena ka metsing empa ke makale ke re ha hona ntse e kana e ka nnete ke lengau ke lena. Wele bontate ba matha ba sia lengau le ha la ba le lekisa hona le nyameletse ka ya lona lengau. Ntate ke bona e ka reng le ba bone hantse le ba tshirela ho helela tlasenyana mo no ke mo e ka nya tjeka ke bona ka le bone diritinyana hantse ba tshirela mo vele ka pole ne le re ba itlhaise ne le re le itlhaise le tletse ba bona a tsena go ile hlayang ke nako e se ba le thokwana le lona e se ba le hlokomela ba le hola ba batle hore ba baleye le ne le banyonyobela ke bona ba lo re ne le banyonyobela nna tshego ya ka nna ke bona ba lo bane a o kwa ha e be le itse jeti ha ba kata ho tlo ha e monga hetla o fumana gore ke le nako ena ke bona kana kwa na le bona motho a nna hetla o na le bona le shebile ka hlakore le le ka tlase. Jwale ha o le mo le ka go wa bona le nyamelletse ho kae le nyamelletse hona Moduane mono mo le hlaileng teng mo le la pota pele le nka nako ntse le pota mona ke a bona ntse le fufunela Wele ha le atle ho nka ditshwantsho bonyane la kala tla re bontsha gana ho etela ba ka nnete ha re atle ho nka ditshwantsho re ne re tshuhile hape le phone ya marangkang motho ne re nana ra ka kadima o ne a le siko. Wele re batla re shebe sefate sena so buang ka sona sa Moduane ana ke sona se so meletseng se ntate ke sona se ne se o melletseng le je timme hona mo le hlaile hona mono ya ba le a tsama le tla mona di ba sekomong tsena tse ka mo ntate ya bantse le pota mabapi le di ba sekomo tse le Hlabathe leno ntate so ke hona mo tsena di tsa fella hona teng mona ntate ka nnete re le buile ha ho okamedi Ntate anate a ko re fe gore ana o boneng re tlile kwano re le ba Moafrika gobane re tlile mogosing wa lengau ntate leno ke mona ya Phuthiatsana ana tabe ke nnete ntate a ko re fenyana gore na go etsaetse bang ha o ya boneng ka mahlo
ke nnetse ke gafa lehlabathe nokeng monana le phuthietsana ntate hang ha ke keta ho tloha moo mosebetsing wa ka ntse ko sebetsa ke batla go nyana ya ha ke bona phofolo eno nangao ke a kgola nkile ntho tshwana ka le boma 10 minutes ntse e tsamaya sebakeng se go tloang ho sona yanda taba re phoofolo ke le ngau o itisa ha ka ya po netefatsa ba ke netefatsa bana ke phofolo ke tseba ya hlalosa go nna o tseba jwa ke a kgola phofolo ena ke phofolo e ke e bone ka Afrika borwa ntate jwale ya ke tla bona gore phofolo ena e tlhane e jwalo ke yona lengao jwale se ileng sa etsa hore le ha le se le bone le ntse haji ha se ke bone ka tjatella ge bontsha batho ba haufinyana jwale bona hore ba tle ba etse ba hore ba tle ba e bone le bona hona le menyenyetsi e fihle mane phutselatsoong ka e mong wa bomme kwano a re ntaba ena e teng kwano ana ke mong wa ba dileng ho bona pele nda hona ha le ya go bomme le bontate ga na ke lena ba tla ba sireletsa jwale o no re ntate bomme ba etse wa hantle ha ke ya ho bomme ne ke ya ka tsela go ka le bone ba bone ntho ene ke bonanye e lo kenye mohlolo ka gana ha ene ke se konje bo ha re hakanye sebaka so kana hana gore le ngau lena ene le ho lona ka nkena to kana ke sebakeng se feng tikolong yemo ngau lena ne le mma ne sefate ke sane ne se o ile mma ne se ka metseng ka nokeng yana wa ne le hona mo yana ya ba ho tloha ha lona mono ne hlagile le theowa le ya tlase e theowa ka metsi mo ke la ka tsamaya teng hoseng a le fihla mo ke kgutlileng teng ne kgutlile mo ke gola ka makgatlo a fontse le potapota nthe gona ba ke se ke tsamayeng ho tsona na hona le mehato ya teng e bonahala mo kapa e ne tsana ka ga metsi fela e tsamaile ka ga metsi bonnete tjha ke soka ke fihla ka morao ga e tsamaya ha re tlogana ka morao ga le nyamelle mo o belela hore le ile ho kae ka morao ga le nyamelle mo ke belela mo di ileng teng ke tlase hobane ha e sa le nyamela le dikela le ya tlase go tloha mo e la ba le sa hlella ka mo ha re tetabe jena hore vale o re le ka mantse le gafa le hlabathe lona hlabathe le le ntseng le gafa le le bomang le rekisa jwang ho motho ka thasella ho reka ho lona hlabathe lena na khala gafa re rekisa tla khola ka lentsha ka du ha ba je ke 6 e tla be le ya gafa e tshwane ke gafa le 5 gafu 6 ya teng ke 500 fine ke 4 koloi ke ya lona kapa motho tla ka koloi ya hae motho tla ka koloi ya hae jwale ha ile mo ntate o sena di office tje ka mo motho a tla hlabathe le o fihla bang ho lona ke a gola e tla be le di-customer ga batho ba ntse ka ba founela motho a botse ga re batla hlabathe na mo ke di isang teng yena tla ba go botsa bona hlabathe le teng mo ke tsa hlabathe le teng mo tla fumana yena le wa tla koloi ya hae ga le wa ntate